Kardom ton marli atum, te jasemet abangke, live kevang athepi abangke lahelo, kaprek Rong Aje, la-an arni abang Rong Aje niphli nipho dokoklo, Rong Aje angbong pen same, kaprek lam chepachoi long lapuson kalidetlo, kachesong tame laso dak mai kachesong tame adak dokok asonsi nangmanlo. Te, jasemet pet live kevang abangke pini arni henlo niphai ingkoi Thangthang achiklo kedamtang aningkan. Chuning aningkan niphai ingkoi Thangthang achiklo halabangso pini arni non ajo ason helo Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum Karbi akhei aphan kachongthui, Karbi akhei aphan kapelu, Karbi akhei aphan apharlo kachojor arni pulo tangte pini henlo. Karbi atum avi aphik kibu pen, Karbi atum katherak nang, Karbi atum mekri meklang halabangso kepho kesung nang ajoine pen Karbi hai nangji pu pen, akehai Tuliram Ronghang kachongthui, akehai Tuliram Ronghang kachobai, Team Karbi Anglong Amarsing Tisso pen chenglok angkangpi keklem rap atum an Karbi aphan, Karbi akhei aphan kapelu lapen kachongthui lapen kachobai chatdi arni pulo tangte pini arni helo. Pini non ningkan isi nanglitanglo, pini ningkan isi nanglitanglo, pini kopilo keklem ke. Pini ningkan isi nanglerok apor aphi anta non anta kachekoi seroi, non anta lam kapincha, non anta kaparting lok angdengsi dolang. Pini ilitum non dode sangse ningkan isi nangchesonglet anta non arjudordelang. Pini non lang nang pulo eviction keklem Karbi atum ereng ahu keso pen elongle phelang nangkithi lake party alam ta ave, song alam ta ave, dhorom alam ta ave. Hemprek kehang pen anparta lake non ke elongle phelang alam ke lapen Karbi aphan nangkardep, Karbi aphan avi kapabu nang lapen Karbi aphan ketheng kechokpo, halabangso Karbi aman apeng, Karbi atum a self respect, Karbi atum ardi. Halabangso ardi aphan abangke itum party song dhorom chepathethe pin pen hai nangji pu halaso nangkachesong. Halabangso karjap along pini longle phelang alam kelong arjap thip nangji pu along non anta kapachunchedet abangke halake akehai Tuliram Ronghang atum nanglitum ning cherengno nema. Team Karbi Anglong kachari atum Amarsing Tisso kehai pen chenglok, akehai Tuliram Ronghang pen chenglok, nanglitum keklem kedam rap nanglitum asapvet tame nanglitum chetherak re ma. Asapvet tame ning cherengno nema. Karbi atum hai-etlo pu aning arong mekri meklang pen ka hasut ingchir thekthe, lak thekthe aning karong monit atum halaso arni Karbi hai-etlo pu. Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pu atum anke osomar pen chenglok, kethe keding atum chenglok, Karbi hai-etlo pu. Pi apotlo pulo tangte eviction klempo tangho. Longle jokpo tangho pu. Halaso arni abangke kechengsi soluk sodak apor. Dak Phelangpi PGR along ladak bang throk bak do, ladak bang throk, bang pho throk bak do, sorkari borgamura ke aron relo pusi order cancel plot. Halaso arni masi order ka cancel pi apotlo pulote halake PGR VGR angkang arlosi kedo apotsi order cancel plotlo pu ining aronglo. Tame nelitum chinine, halake nangchongthui chot alomso aphan, itum aphan lamthu lamdok pen nangkebaiji aphan chot pu abang nelitum chinine. Tame non laso po lason thotsi jongsi keklem vekji pulo tangte PGR along kedo ladak keche kebe atum voter list ta ingthan proof un nangpo ke aron ri pensi kedo pulo tangte. Ladak trade license bukan ingthan pet nangpo ke. Pawan Kumar Rai pini kosonsi anghoi along pini chinilo bomlo tang tangte. Pawan Kumar Rai si pini inutvetsi Karbi Anglong Autonomous Council pini partingdet. Hala abang le kaprek lo. Tame non lang nang pulo tangte labangso alongle kejokji aphan non Team Karbi Anglong Council kachari atum non anta thangnat akeng kam abang ta chejor thekthelang. Non biri kangpaiji pu alam to laso biri kangpai ta non aklem thekthelang. Lapen kachesong angdeng angdeng an tame non ta lapusi chechak ding chadi. Non itum lang nang pulo tangte hala PGR VGR angkang arlo eviction keklem pu ke helo pik alam lo. Ilitum ke Karbi atum ke Karbi atum hai nangji, Karbi atum alongle jok nangji, Karbi atum cheharjak thek nangji lapen longle cherai thek nangji pu akachesong. Halabangso abangsi Karbi atum non ma kachesong, Karbi atum chingri nangji pusi adon adon ahem damsi nujok kesom dam. Sitame ilitum Karbi Anglong kachari atum abangke non Rong Aje apor chit ahutsi Mijung along haladak Karbi atum alongle abang hadaksi thang chesik chedang avepin pen tongsokot pen haladak hem patong dam dak dak det. Hem kiphri dam. Haladak eviction keklem dam. Ilitum abangke parok aso aphan phlung nangji pu loksi kachesong. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abangke haladak longle kerai atum a Karbi atum aphansi halatum aphan longle katharli dam lata thang kachesik mek avepin pen. Pudam athai ave, Karbi atum along ta ahok isi abang kechokche do. Isi akechokche kedo abangke nelitum abang la ingnam ajo abang petbompo ladak la hithi kulat la sub town area along abang parok aphan chepekbom, kaprek aphan chepekbom. To konane konane ke department land along jongsi, forest land along jongsi Karbi atum nane ke rai atum hala atum chepajok nang. Komane a Karbi atum jongsi, konane alongle along jongsi departmental land amukha along jongsi kacherai dokok mane hala abang chepajok nang. Tame jongsi lason thot jongsi pajokji mane lapen aphrang apajok nanglang mane Karbi Anglong along non dak Phelangpi amat ta dak Girls School along le, Kheroni Girls School along le dak ta Bihari aplang si cherai detlo ladak. Kheroni along amat dak Phelangpi along amatsi ladak amatsi departmental land, soil conservation land along le hadak ta aplang pen UP Bihar pen kevang atum cherai detlo. Tangte halatum pi apot pini eviction klemdam thekthe ke. Girls School along kedo along, alongle along pi apot klemdam thekthe ke. Pini haladak departmental land along soil conservation alongle along pini Bihari aplang hadak cherai det dothip haladak pini pudam thekthe pi apotlo. Tame pini non mijung ason son along kedo haladak thang ahem arit kethirtang kalilang. Nonsi hem kachikim hadak kedo nangkedo kecheng hadak abang tharli dam, katharli dam hadak. Hadak thang kachesik chedang avepin pen. Komane jongsi eviction keklem ahut jongsi nane keso ke-un-e kopine kasiksak dokok thang medical a-staff thang kachesik mek avepin pensi menmen klem phrutlo lata rong aje apor amat. Karbi Anglong, Karbi atum ke arong aje kapathenei pulote labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje atiripi. Taralangso along pining ingdeng 51 labangso tiripi Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon labangso Riso Rong Aje helo Karbi atum angbong ke rong aje kethenei lo. Ta laso arong aje along amat ta pini Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso anta Karbi hijan angbong ta la-an ta kachelang kachinghon ave puke lapen anpar ning keduk nanglang kopi alam lo kedolang ke. Departmental land jongsi pajokji pulo tangte aphrangsi Karbi Anglong along departmental along ko-ansi kedo ma haladak aphrangsi Bihar, UP, Bihar pen Bengali, Bihari atum dothip halaso alongle abang pajoktha. Halaso alongle pajoknoi, halaso alongle pajok along nelitum tame nangdunji. Laso parok alongle jongsi phlungdet jongsi pajokdetlo pulo tangte Karbi atum konat nat alongsi council mate forest land punon konat natsi departmental land amukha along konatsi kacherai ma haladak nelitum jongjong ahin pensi haladak dam pen nelitum halabangso Karbi hijan angbong chepakeng pensi hadak longle abang pajok nangpo pu nelitum asi nangdunji. Tame non abang ke hala parok do mane itum Karbi atum an ke komane longle cheredet ahem adonvari along nujok tuk damsi nujok edamji nelitum. Komane ahem along ahem atikup alongsi nujok edamji nelitum kopi apot ma pulote lake Karbi alongle Karbi atumsi Karbi Anglong along ke cherai longchot nangji pusi itum ke kachesong. Karbi atum ke laso aphansi thurphak penon ase angtong achepado. Sitame non abang ke Karbi hijan angbong abangsi non abang ke dak thangnat nepin pen kacheber kachelangrem hala pusonsi klemrong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum nanglitum dak akehai Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso pen chenglong nanglitum kaningje abang ke Karbi Anglong kachari atum netum ke Karbi pu mati ho. Karbi si kehai, Karbi si ke-ong, Karbi si kachari, netum ta Karbi go back pu nangpuri pusi puke. Tangte pini jongsi go back pu nangpuri jongsi Karbi pu jongsi chipu pulote pini Uttar Purbi along kedo dak VGR alongle along kedo nani phlung thekthe tame pini hadak Karbi atum dak don kep dak rong ni rong thaman pini phlung am thek. Lata rong aje apor angbong chit amatsi lapuson keklem. Bang parok ason na bang komane Durga Puja tangho kaprek kaprek apor abang ke kachinghon kachelang do. Ta pini Karbi atum Karbi angbong la-an lo kachinghon thekthe Karbi atum. Pini arnisi hejong men hangsar langkong. Akehai Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso kehai lapen Team Karbi Anglong atum an ano kangthong chekrongdet. Amek kave chekrongdet. Ano kangthong chekrongdet. Kopilo ano kangthong pulo tangte Meghalaya along, Meghalaya along dak Jaintia Hills along District Council halabangso election kedo, halaso election kedo dak Jirikindeng anta non ke election campaign aphan vangtanglo. Jirikindeng anta ladak ta election campaign mate ladak angton ha chomang atum nangthurpak suno nangluttanglo. Tangte Jirikindeng ke Karbi Anglong kalima. Kali pulo tangte labang than thudaknoi itum dak sarlang ria kenang ave. Jongsi kali pulo tangte akehai Tuliram Ronghang ta ningje thudaknoi. Give and take policy pen, netum ainghoi ajoine pen, netum tangka maha ajoine pen, netum jakong kar-i, tangka maha kar-i ajoine pen, Meghalaya pen, Meghalaya a state aphan nelitum Jirikindeng, Umkhirmi, Angkangpi an abangke longle chojordetlo abang ningje thudaknoi kali pulo tangte. Non arni pen kehang Sarlangkong kaningjekong pini hadak kakilik hadak pini niphai pini ingkoi lo, penap abangke akilik dopo haladak. Angta a-candidate amat ta kilik kachepatedun amat ta, kilik kachepatedun amat ta la, Karbi Anglong angkang kedo achomang atum si kilik kachepate, lapen election campaign keklem karting angton amat ta ladak Karbi Anglong non ke border pen kilometer 25 arlo nanglut-et non ke Jirikindeng nangdai kai lo sitame pini arni an ta akehaipi Rina Terangpi ta amek kave ano kangthong chekrongdet, akehai Tuliram Ronghang ta amek kave ano kangthong chekrongdet, akehai Amarsing Tisso ta amek kave ano kangthong chekrongdet. Lasi la-an pin ke Karbi pu kachipu ta therak nangji. La-an pin ke. Non pini ningkan si nangle-etlo, pini ason son halaso ning karong-ong itum kachoro nangji ke kopi angdeng si kachoro nangji pu ansi kamatha. Ning karong-ong nelitum halaso arni ke pini arni ningve ajo ason ke nelitum an kecho non atum an chochelang. Kelak keleng hem nangchelilelang. Kelak keleng ning arong aje chipi ekeng keng-op kachethon halaso arni kachesong dode sangse ekeng, ekeng, ekeng tak armek ar, amek arvak arvak. Kangchir kalang-it ebang chamsop chamsop kachesong. Pi apot ma pulotangte Karbi alongle jok nangji lapen Karbi haipo lapen Karbi haipo tangho pu komatlo kaningje pulotangte ilitum asongjapo akehai Tuliram Ronghang si kaningje. Ilitum asongjapo akehai Amarsing Tisso si kaningje pusi ilitum ning kethe pen ining klarsap pensi ningve ajo ason ke mek kejang ilitum ancho ejan-et pen. Ta pini kali nangpatherak asonsi klemrong. Pini kali Karbi aphan apharlo kachojor klemrong. Pini kali Karbi aphan kapatherak keber ilitum aphan eman nangkejor asonsi nangmanrong. Pini ke hem katharleji kali bang hem lok si kachikim. Pini ke hem katharleji pini Uttar Borbil along ason pini case dokok tangho, lason tangho, amuk tangho pu pirthe lam kaparting nangparting-etlo tame pini keklem vekji pulotangte pini High Court order dokok puvoiphit tame council pen keklem un ason an keklem un tame pini klemkle. Pini Uttar Borbil along ason pini haladak pini non anta hadak ke High Court tangho thang bangjok nang case ta pi bang ave, thang alam kita ave pini ta Uttar Borbil along pini lamthe isi pini council pen asi chepa dohai helang, pini circle office pen thangnat keklem avelang, halason thotsi non abangke haladak Uttar Borbil along tame haladak hem katharleji kalisi hadak kopilo keklem abangke haladak akehai Dorsing Ronghang abangke halaso Uttar Borbil angkangpi along hadak nujok ke edam ansi edamthu. Hem kapar japdamji pu abangsi hadak keklemthu. Tangte Dorsing Ronghang kehai jongsi pini Uttar Borbil along kephlungji adim si halaso parok aphan jongsi hem kepithu hem keronamthu pulotangte scheme kedengthu pute hala mate eviction klemklelo pu tong chepaklanglo ma. Latong hadak arat aphan aning pathelo ma. Lasi amutpi abangke hemprek le hangji ta puthakthak alongle dodet aphisi hemprek kelongji. Pini Autonomous Council pulotangte pini longle ajoine pensi Autonomous Council pu itum kachipulong. Pini Karbi atum achethe kopilo pule longle helo ilitum achethe. Apotsi pini labangso alongle jongsi itum cherai thekthe pulote hemprek pu non itum akhei ke amutpi athepi abangke Karbi Anglong, Karbi Anglong labangso Anglong alongle jongsi nelitum arideng ave tanglo pulotangte hemprek kehang ta le ave. Karbi isi akhei kangthim pu kacheparo kata le ave, penap penap di konat dong ke bidang ya thai bi apotsi. Pini la longle phelang alam ki lapen Karbi aman apeng ilitum non aphan nangkardep nangketheng nangkechok apor anta jongsi la anang deng ta jongsi isi angtong jongsi chepado thekthe pulotangte Karbi atum ke iri churung melo apotsi. Non ke ilitum rat alongsi ejakong kedolo. Rat, ilitum kopima kamatha, jongsi ilitum jongsi eviction paklemji, lapen klem nangvekji pulotangte anuttin a-Karbi atum ta ase angtong chepado nangji non apor. Ilitum arideng alongsi do. Jongsi ilitum jongsi ese chepado lapen ese chepathe pune eviction ke pini tame chundetpo, longle Karbi Anglong alongle an Karbi atum alongle jokvanpo, jongsi ilitum Karbi Anglong along kedo longle ko-an ma kethe kebi ke anuttin a-Karbi ta ne longle, ne phelang lapen ne hem pu jongsi chematha pulotangte labangso longle jokpo, eviction tame chunpo, council tame jongsi kenangsot pulote free tame free dakji pu anang deng jongsi itum matha pulotangte labangso longle jokpo. Lasi amutpi abangke ilitum alongsi non ahokpet abangke, arpu kedolo, pachundet ta ilitum alongsi dolo, pachunchedet ta ilitum alongsi dolo. Aphrang phrang kedamtang akai asonsi Karbi atum vophu kachithi a-Karbi, Karbi kaphere Karbi, aphon ketan Karbi, amek kethu Karbi si non ta nangmanbomlang pulotangte labangso longle abang itum chepajok un-elo. Apotsi non anuttin a-Karbi along ta ilitum alongsi non labangso arpu do. Pini ningkan si nangplengtanglo, tame penap ningkan si nangsose tanglo apotsi Penap penapdik pen ilitum anuttin a-Karbi ta jongsi isi angtong jongsi chepadolo pulo tangte, lahelo itum along jasemet perak akenangsot abangke. Ilitum eviction klemji, klemkle, pachunji, pachunche ta, ilitum Karbi asongjapo songjapi saiselo, ilitum alongsi anuttin along labangso arpu do. Lasi, pini eson son abangke ning duksi pini non jasemet live abang na ining ipung pensi labangso apor kevang pini ningkansi nangplengtang rok, ningkansi nangplengtangdet aphi ta dode sangse kachesong keklem kedam mek jangje no jangje aduk pen abet pen kangchir pen kalang-it pen dode sangse ningkansi nangchesonglet anta non ta Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kedam abang avelang lapen klemkle non apor ta. Apot abangsi, laso abangsi anuttin la cheroktok pen kedo abang chiningrilo kapangthek lapen kejong. Kapangthek kejong abangke klemkledetpi apotlo, lapen klem un-elo ma. Jongsi klemklelo pulo tangte, akehai Tuliram Ronghang abang ta arpu pen che-o-noi. Jongsi klemklelo pulo tangte, lapen klem un-e pulo tangte, Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong thangbak be council anghoi ingni damoi pule nai pu kali. Isi anujokpi ason council aphan archak mandunji, isi anujokpi ason Karbi akhei aphan raiji, isi anujokpi ason isi labangso pirthe ruritik sining, isi anujokpi ason pinchongji pathirji pu ajoinesi anghoi jong kangni, lasi klem thekthelo pune chethan daknoi sitame Karbi aphan apharlo kejor ke nanglitum ta ningchereng no nangji, lapen pini arni pini ajo son son abangke nanglitum Karbi Anglong akhei aphan, Karbi akhei aphan kachongthui arni ki-ik pulo tangte pini arni helo arni ki-ik kachongthui arni. Karbi aphan avi, avi amen pen Karbi aphan kachongthui. Karbi aman amen pen pini Karbi aphan kapalu. Karbi atum amethang ardi, Karbi ipi, Karbi echethe, Karbi elongle amen pen pini Karbi akhei aphan kapalu lapen kaparting arni pule pini helo. Lasi labangso phurkimo ke doji lapen akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan ke Karbi Anglong arat tangthek dongsri lake BJP party pu alam ta ave, Congress party pu alam ta ave, APHLC party pu alam ta ke longle ke lake Karbi alongle si manverji. Lasi Karbi alongle apharman pini kapangkre lapen kapalu kapalom keklem kena labang ke Karbi Anglong arat atum pangthekvek nangji lapen ning chibivek nangji lapen non ephrang kevangji lang kengkam kacherong anuttin abang puta jat aparty longle klem oi, longle phelang alom lang abang ke ne inut Karbi pu amen pensi anuttin chematha nangji, chichini nangji, lason thotsi ne longle pu cherai thek nangji. Laso, jasemet abang ke. Lasi ake chokche kesung abang dopiklo. Lasi ilitum chethan thikbom nang chimum thikbom tame pini arni abang ke Karbi Anglong arat tin ne halaso arni me thakthak lang thakthak. Karbi atum sunek sunok thurpak Karbi atum kachesong. Ta pini labangso Karbi arat pini thevin thevan asonsi nangmandet. Halabangso apor lapusonsi Karbi atum kasar langlo, pini state government Karbi Anglong Autonomous Council aling langset Karbi akhei kasar lang asut. Ta pini halabangso kasar lang a-Karbi pini konatlo kedo ke. Halabangso kasar lang, halabangso aning kipung a-Karbi pini konatlo kedo ke. Mate non anta Karbi atum sokpun ame Karbi bom lang ma. Apotsi non abang itum kachepakeng lapen non abang kamatha lapen arpu Karbi arpu kali, Karbi arpu kedeng nangpo atum sai selo. Pini ke Karbi arpu kedeng ta song amen pensi Karbi arpu dengthui ta jongjong ahin pen inut Karbi pulo tangte Karbi alongle phelang, Karbi ardi lapen Karbi aman apeng halabangso kerai aphan abang anuttin a-Karbi ta Karbi avi kedo atum an abang ke Karbi arpu deng nangpo. Lasi kadokave do-an aphan tame non jasemet la Meghalaya alam kita lapulo, lapen anparta tame non hejong Mijung along alam kita lapulo, pini lapen pini ningkan isi nangkechok la sonthom alam si neli kevang iklo. Lasi ahokpet abang ke la Mijung along abang ke ning duklo, Mijung along non Karbi Anglong along anpar pen Karbi aphan kiphung anpar pente Karbi Anglong along parok ason departmental ke achiri achiri apharo pharo achiri dopiklang, hala phlungdet tha. Nangchoroji nangtum aphan. Lasi laso abang le pangthek nang, konatsi kechok kechok chirba lapen nujok ke-e abang ta sombom nang, nujok ta sombom nang, komat ma ahem si parok atum longle kacherai bor-i ma, hala abang atum kapajok aphan klembom nang. Lasi kadokave do-an aphan tame, dome thak me, rong aje ta mesen me-et pensi itum damlo pusi ning thelo, ansi jutang jubat lammet lamchong na pinchong birti nanglang lapen pathe nanglang, lason thotsi keme kechok kachinghon kachepathe kachidiya abang, je atomon kajapen longle phelang kachinghon atomon nangpajapen itum ansose kachethan chimu lapen bu kachingki than chibirta seroi bom nang. Lasi kadokave do-an me live nangkelangdun, songjapo songjapi jirpo jirpi bong-ik, kadokave do-an aphan sitame aphrangsi neli ahin pen kardom lapen ajo keme kadokave aphan ta choro iklo.